Malɛ, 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 malɛ mi gɔaa. Cɔw tɔ̱ɔ̱cdiɛn malɛ. Lul Cuɔl, welcome. Malɛ dit, Nyan Ciëw Mathiaŋ, welcome. Malɛ yɛn, welcome. Welcome, welcome. Cɛ ner, cɛ ner nɛy ti naath. In Pukɛ Tut, welcome. Mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Nyarwac Ga̱a̱c, welcome. Welcome, welcome. Mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Col James Bol, welcome. Cär mi an rɔ rep cuɔyɛ banɛ kuɔ wä. Lual Guandɔŋ, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, welcome. Ni cɛ ner kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yieen gɔaa rɔ kɛn dan diɔ̱k Kuoth kɛl. Welcome to Manuɔri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ liw kɛn a Isaac Kɔw Kui̱. Ni mal kɔn nɛy ti naath. Cɛ yɛ ner wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ liw kɔn diaal te yɛn thi̱n. Welcome. Welcome Bol Nyabiey, South Sudan Lul. Welcome Bol Nyabiey, thank you. Bol Nyabiey a ciötdu bɛ nööŋ ka̱n ɛ Facebook. Dɔ̱ŋ ciɛ jek, mɛni Nyalol Peter. A ciötdɛ bɛ nööŋ bä Facebook ca ka̱m raar. Mal dit yɛn nɛy diaal la nööŋ ciöt ran nam ci participate a ciöt a nööŋ nhial. Kun cia jek. Mal dit ga̱a̱c duk mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛn cɛ ner, mi ku participate kɛ kɛn tɔ̱tɔ̱ te la tuany kɛ tɔ̱ kɛ ŋu kɛ ŋu la ciöt wa nööŋ nhial at any time. Mi cɛ guic ɛ ku participation ni ku dit. Ɛn jɛ ɛn, thank you yɛn nɛy diaal ku ka share kä bikɛ lɛl nɔnɔ. Thank you. Ɛn cɛ yɛ ner yɛn nɛy di naath kɔn diaal di yɛn thi̱n banɛ rɔ ku cuɔp lɛr kɛ kɛn ti kɔn banɛ lat. Mi banɛ liŋ walɛ, ci la nɛy di kɔn militia ni Kiir kɛnɛ mi̱eth yio̱o̱nikiɛn. Militia ni Kiir kɛnɛ mi̱eth yio̱o̱nikiɛn dɔ̱ŋ bɛ wi̱cdu gɛy yɔ ŋa̱a̱ni la militia ni dɔ̱ kɛnɛ mi̱eth yio̱o̱nikiɛn. Militia ni kɛ gaarikiɛn la Guɛlɛk kɛ Mathiaŋ, Nyanyɔr, kɛ Guɛlwɛŋ, kɛ Ŋuni, kɛ Aguɛlɛk, kɛ kɛn militia ni. Mi̱eth yio̱o̱nikiɛn kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔn te kɛɛl kɛ. Militia ni Kiir kɛnɛ mi̱eth yio̱o̱nikiɛn. Ɛ jɛ, mi ciɛ liŋ rɔ mi̱eth yio̱o̱nikiɛn kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri kɛɛl kɛ militia ni kɛ kɛn te kɔn kɛ ɣöö cikɛ dec ni kɛn te kɔn kɛn kɛ militia ni. Kɛ ɣöö thilɛ dec mia̱ South Sudan, South Sudan thilɛ dec mia̱ thi̱n kɛ militiat kɛn diaal kulu thilɛ dec. Jɛn palɛ lar ɣöö ko̱r mi ci yiëth, a walɛ kä militia ni Kiir kɛnɛ mi̱eth yio̱o̱nikiɛn. Kä mi la cɔal wun kuur. Ca kɛ luny kɛ militia ni Kiir kɔn ca luny kɛ kui̱c mi kä Division 4. Cikɛ ben i̱ bi kɛn ji̱ IO ti te ci wun kuur kä bi kɛn bɛ nyuɔɔr raar. Mi cikɛ ben thor biɛl wäl bäŋuan ti tɛt cɛri. Kɛn ca kɛ nyuɔ̱th mi lual ca kɛ juc kɛ juc in jiääk. A lɛl ɛŋuäni juc yɛ wal. Ɛ tɛmɛ, ɛ ti ca lɛ wä ni wä ti kɔŋ ŋot kɛ ka ko̱r. Tëë nhiam dee i̱ ben yɔ a juɔc juc in jiääk ni gua̱a̱ ci riŋ kä ka̱n ŋa̱cni kɛ lɛl wä go̱rä kɛ. A kɛ kui̱c ɛmɔ, jɛn ci tuɔɔk ɛ tɛmɛ jiääk kɛ wun kuur ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ kumɛ. Cä gɔaa kui̱ kumɛ wëë jiäk kɛ kɛ. Ci kɛ lɛ wä ɛn duɔɔrä nɛy ti ŋu ci tuɔɔk kɛ mɔ. Lɛl kɛ rɔɔdiɛ la thiec ŋu ci tuɔɔk kɛ mɔ. Ca kɛ jiök thilɛ mi ci tuɔɔk kɛ nɛy. Thilɛ mi ci tuɔɔk kɛ nɛy. Kɛ kɛn kɔn nɛy di duën thilɛ rɔɔdɛ diɛt i̱ ben. Kɛn wa kɛ Kä duɔ̱ɔ̱p mɛ jɛ lɛ te ta̱a̱dɛ diɛn ca jiö nɔ thilɛ ta̱a̱dɛ diɛn. Ani ɛn ta̱a̱dɛ mɛ wän. Cɛ kɛ nyuɔ̱th mi lual cɛ kɛ joc kɛ juc in ci wuɔth wuɔth ɛ nyɔt. Rɛ kɛ juc mi ca joc gat rial ɛ tay dɔɔr kä köpɛ kuɔl ɛ riŋ kä lil kä kuaŋ ɔlɛ. Jɛɛri wuɔth ko̱r ɛ di̱i̱t. Juc jiääk ɛ thil juc mi te gui̱i̱rɛ tay dɔɔr mi ŋɔɔc cɛ kä kuaŋ ɔlɛ. Kɛnɛ kuëth nya lɛw kä köpɛ. Ɛ jɛn juc a joc kä wun ko̱r. Juc in jiääk, juc in jiääk. Gaat nuɔ̱ɔ̱ri bä ŋuan ni gaat nuɔ̱ɔ̱ri thi̱n. Gaat nuɔ̱ɔ̱ri ŋuan ni kɛ thi̱n kɛ ti juɔc kɛ. Lɛ raan waŋ ni kɛ man. Ca jiö ni cua wi̱i̱ kɛ muɔɔri kun. Kä ŋa no̱o̱ŋ yɛ ŋa jiök yɛ bia gua̱a̱. A wa lɛ raan thurbil lɛ la bäny piny bɛ lɛ wee ŋɔɔc jɛ kɛ ciök kɛ. Ey, pɔl thurbil wala pɔl raan duɔ̱ɔ̱r. Pɔl ciök raan wala pɔl thurbil. Can kidɛ. Ja thi̱n ɛ gua̱a̱ mɛ nuɛɛn rɔɔnɛ. Lɛ kɛnɛ wä bäkɛ ba wä juɔ jɔk. Lɛ kɛnɛ wä bäkɛ ba wä juɔ jɔk. Ku wä bäkɛ ba wä juɔ jɔk. Ani cɛ bɛc mi ken yɛn ni. Ci kɛn wä nɛ tɔ ey tuɔ tëë mi ci tuɔɔk. Ca juɔ cäŋ ni mi tɔt. Ɛ kɛn kɔn jiɔ ay ɣöö ti kɔn kɛ White Army. Thil mi ci tuɔɔk kɛn ey. A kɛ jiɔ cäŋ ni mi tɔt. Ey, yɛn cia te ti kɔk, cia te mi ci rɔ tuɔk, ci rɔ dhi̱i̱t kä yɛ. Mi kuec kɛ luɔtdɛ. Ca jiɔ no. Ani ɛn ta̱a̱da mi wän ni la nyi̱i̱ŋ ni kɛ yɛ. Cäŋ ni mi tɔt. A ja̱a̱n ɛmɔ kɛ te mi ci wi̱cdiɛn yi̱i̱ ci kɛn wee duɔɔr tëë ta̱a̱dɔdiɛn ca kɛ jiö thilɛ ta̱a̱dɔdiɛn ni nyieendi kɔn. Kɛ wecɛ mɛ bi ɛ luäŋ ko̱r kɔn ni wen kɔn ni nɛnɛ dɔŋ i̱ tëëk mi gɔaa mi dɔŋ dee kɔn ɛ guic kɛ mal kɛnɛ ŋu mi cɛ thil mal lɛ yɛn ɛ bä bi yɛn waŋni tiec kɔ näk yɛn gaat kɔ näk yɛn män kɔ. Naŋ yɛn män ciɛ ta̱a̱ tëëk män wäl bä däk ti a jɔ̱ɔ̱r kööb ɛ nyier ti tiani kɛnɛ män i̱ dap kɛɛli thilɛ kɛ ci kɛn kɛ naŋ rɛy rɔl ɛ wee dan. Nɔmɔ ca lo̱k kɛ lo̱ŋ mi jiääk banɛ rɔ näk. Ca kɛ jiök banɛ rɔ näk. South Sudan wecdan kɔn diaal thilɛ ɣöö di banɛ rɔ dhil yi̱k näk. Ɛn jɛ ɛn luäŋdɛ ko̱r wun. Kui̱c ɛmɔ ca kɛ jiök juc mi di̱i̱t kä wun kuur again. Lɛ kɛn cikɛ lɛ wä kɛ ben ŋot juɔyɛ kɛ. Ca wä bakɛ joc cikɛ wä bɛ bakɛ joc a he kä ti dik wun kɛn la ben a go̱o̱rä. Ɛn jɛ ɛn kui̱c ɛmɔ ɛ jɛn ci tuɔɔk kä wun kuur bä ŋot ɛ ka thi̱n. A mɛn ɛ diɛn kä Köpɛ Green Town. Ala Köpɛ Green Town kiɛt kɛn a Köpɛ Green Town. Nyirɔl kɛnɛ wärɔl wec guan bor cär mun lal. Lɔw wä lɔw kɛ kɛl mi cua lɔw mi cieŋ rɛydɛ mi dan. Cua lɔl cu juuc ɛ kɛn. Ai, a kɛn yɛn mi cia jiɛny kä mi nɛ ben a kuaŋ ɔlɛ. Kɛn a kuäär wa yam te kä Köpɛ cɛ lar i̱ ɣöö kä mi cia jiɛny. A cia bä kä bä nɛ kä kuaŋ ɔlɛ. Kiɛ kä bɛ bor. Kɛn duundun kɛn ɛ lo̱ŋ ni wen. Kɛn ɛ lo̱ŋ ni wen mi ci nɛ ku pay lo̱kɔ täämɛ mi cia te cia bä kä bä nɛy. A täämɛ bä ca lɛ la thiet kä ji̱ kuaŋ ɔlɛ kɛn ɛ mal mi gɔaa Doctor Okuny. A wanɛ mɔ täämɛ ca kɛ jiö mi cia jäny kä bä nɛy. A kuäär ŋa̱t a kuäär waya. Cɔn kuäär dee ni a yɔ ken riet. Kuäär waya mi yɛn ji̱ kuaŋ ɔlɛ. Yɛn dee ni ti kua cuali yɛ ti cuali bɛ ji̱ jäpɛ. Wä rɔɔdun cuarɛ te thi̱n mi cia nɛ go̱r. Kä tɔ̱tɔ̱ te kä kuaŋ ɔlɛ tɔ̱. Bi nɛ ben kä bi nɛ ben go̱r wi̱ni liŋ nɛ kɛ bäkɛ kä cikɛ cup tekɛ di. A bi nɛ ben. Kɛn kɔn wä nɛ tay dɔɔ nööŋ kɛn kuëth nya liaw wa jarɛ kal wut mi cual i̱ Golo Boyö. Golo Boyö wa ɛ tay dɔɔ tɔ̱w rɛy kal kɛn kuëth nya liaw kɛn wä nɛ kɛ go̱n rɛy kal wut mi cual i̱ Golo Boyö. Mi cä gɔ nööŋ kä Köpɛ bi nɛ kɛ wä nööŋ rɛy kal kä bɛy Bor. A täämɛ yɛn ji̱ bɛy Bor ca yɛ moc kɛ warning ɛ täämɛ. Mal mi gɔaa lɔ. Mal mi gɔaa. A yɛn ji̱ bɛy Bor ca yɛ moc kɛ warning ɛ täämɛ mi cia tay dɔɔr kɛnɛ kuëth ma kuac nööŋ kä Köpɛ. Täämɛ ba kä wä nööŋ rɛy kal Golo Boyö. Ɛ thil ruac mi di̱i̱t. A kä cuɔp. Hey, wa yam kä bɛy Bor bɛ cɛ riŋ bä dadiɛn. Bɛ cɛ riŋ bä dadiɛn gɔaa ni malɛ kä nööŋ kuëth kɛnɛ wut cɔal i̱ tay dɔɔr. Cuarɛ jabɛ tay dɔɔr ɛ garɛ mɔ nööŋ ɛ jɛ a ci tay dɔɔr ɛ kui̱c. A bä kɛ pɛl nööŋ ɛ jɛ nööŋ ɛnɛ. A ruac ɛmɔ ca la̱r kɛ gua̱a̱ mɔ. A mi kɛn ci kɛn bi nööŋ ɛ tay dɔɔr. Ba wä nööŋ kä bɛy Bor. Kɛnɛ kuëth ma kuac. A nɔmɔ ɛ jɛn daanɛ te thi̱n. Cä lɛ mi lat kɛ lɔŋ. Tɛmɛ ɛ yɛn nɛ wur ɣal Kiir Mayardit ka yɛn ka ji̱ kööbä kööbä ci a luny thi̱n. Thilɛ kööbä mi luny yɛn thi̱n. Wäni naakɛ wä kɛ yɛ dhaat cuarɛ la lat ni kööbä kööbä thilɛ ɣal kööbä. Wäni naakɛ wä kɛ yɛ kɛ wä wamɛ cia te ni̱n ɛ ŋu. Mi ciɛ jɛn nɔ kä kɔn ɛ beni cuarɛ la lat ni yɛn ɛmɔ. Kɛ yɛn ca yɛ pal nyieth yɛn tëë mi tekɛ yɛ. Yɛn dee tekɛ mi te yɛ, tekɛ mi te yɛ mɛ lɛ yaŋ wuni. Kä yɛn ɛ dee tëë dee mi la thuɔ̱k ɛ ba thuk ɛ dee ŋukɛ. Mana ciɛ maliciani. Tekɛ dec South Sudan, tekɛ dec South Sudan, tekɛ dec jɛ ŋa lar ɛmɔ. Thilɛ dec cäŋ ni mi tɔt. Ti kɔn walɛ ca kɛ ŋi̱eec walɛ kɛ decni walɛ kɛ ti wa kap kɛ ni kɛ wi̱i̱ caarä. Ti nööŋ ɛ thiec ji̱n tha̱a̱ŋ kɛ nööŋ ɛ kɛ kuel ti nööŋ ɛ gua̱a̱ wärä ni̱ni̱ ti nööŋ ɛ wi̱i̱ caarä ti tëëdi. Ɛ ŋa lar ɛmɔ dha̱a̱r ɛ tekɛ dec ɛ South Sudan. South Sudan thilɛ dec mi ti thi̱n ti kɔn cikɛ decni. Ni mi lɛ yɛn a gui jalɛ jälɛ kɛ gui yɛn kɛ cärɛ kɛ dec ni dec la jɔc mi jälɛ ti kɔn kɛ ti kuec mi gui ji̱ kɛ ni jal yɛn mi lɛ kɛ guɛc bɛ kɛ dec ni kiɛn mi ni jäl yɛn bia kɛ jek kɛ ŋuni. Ala ti kɔn in jiɛn kä kɔn bä cikɛ dec ni bä kɛ yieen ɣɔ̱k kɛn ŋuni kɛ ŋuni kɛ dee rɛc kɛ ŋuni kɛ ti kɛn kɔn i̱ wa kɛ wä thilɛ bi ni thin. A kui̱c ɛmɔ. Canɛ jɛ lar ɛ ɣöö South Sudan banɛ jɛ ciɛny ɛ jɛn ci kɛn ɛ nɛnɛ ko̱r ɛ täämɛ jɛ wä raar ca nyɔk kɛ mi kua jɛ nyɔk kɛ moc kɛ duɔɔp dɔ̱diɛn ko̱r cɛ wä raar. Cɛ wä raar thilɛ ɣöö ŋu walɛ wun kuur walɛ wun ŋu wänɛ kɔn ɛ wä thi̱n. Ruac ɛmɔ ca lat ɛlɔ̱ŋ. Ram mi wä tëë dhɔŋ dhɔŋ ba bɛ cop puɔ̱nydɛ. Ɛn jɛ ɛn nɔmɔ ɛ jɛn ca lar yɛ yɛn Murleni. Mi cia wut yɔal ta̱a̱ dɔɔn nööŋ ɛn ɛ kuëth ba wä nööŋ kä bɛy Bor ba wä nööŋ rɛy kal kɛ Lɔbɔ yɛ. Kɛ Lɔbɔ yɛ gul a wun mi jiɛ wee cueer kɛn ma̱a̱c naath kɛ ti thil luɔt kɛ nyɛ ga̱a̱ni wee kɛ tɔ̱w rɛy kalɛ. Wee kɛ tɔ̱w rɛy kalɛ ji̱n kɛ Lɔbɔ yɛ ji̱n cu lia̱a̱m kuëël kɛ kɛ kɛɛl. Cɛ ku gɔaa biɛ kulɛ wä nɛnɛ mi bi tuɔɔk kä bɛy Bor. Ɛn jɛ ɛn dueeri cueer wä lath rɛy kalu biɛ kulɛ nɛn. Nɔmɔ jɛ naan ci tuɔɔk. Min adiɛn Wulaŋ County. Ala ɛ wun mi cɔal i̱ gaat Ŋɔɔk Lual Yak, Ŋɔɔk cɔal kɛ Ŋɔɔk Lual Yak, cakɛ cɔal i̱ Ŋɔɔk Lual Yak. Ŋɔɔk Lual Yak ci kɛn duɔ̱ɔ̱r paal mëë ci kɛn ɛ paal. Ci kɛn wec Gatwec Dhuɔ̱ɔ̱r wä a tɛk. Täämɛ Gatwec Dhuɔ̱ɔ̱r camɛ ni juaac, camɛ ni kuän yɛ cam. Kuän cɛ päl miɛth camɛ ni juaac. A jɛn ni kuän bä camɛ cä min te Ŋɔɔk cä kɔn ŋa̱c ɛ gɔaa mi nyieth kɛ Ŋɔɔk ɛn ɛmɛ kä Ŋɔɔk ɛ ti cɔal kɛ Ŋɔɔk Lual Yak. Ŋɔɔk Lual Yak mi nyieth kɛ Gatwec Dhuɔ̱ɔ̱r bɛl kul kɔ ɛn la ka palɛ kɛn wän ɛ jɛn la palɛ kɛ kɛn wän. Ɛ tɛmɛ mi la tɛmɛ jɛn bäkɛ nyuɔ̱th mi lual mi lual mi tith cuɛt. Ciɛ kɛ ji̱n gat rɛy ji̱n ruac kɛ thok Nuäär. Kuɔ yɛn cia lar kɛn ji̱ käny guɔ̱pdɛ bi jam kɛ thoŋda. Kulɛ jam ni yɛn kɛ thokda kä yɛn nɛ ji̱ käny bi kɛ ruac kɛ thokdun. Ciɛ ji̱n mëë ruac ji̱ cä wec Gatwec Dhuɔ̱ɔ̱r wä waŋ ruac ji̱ kɛ thok ji̱ käny ni. Kä ji̱n nɛ ji̱ käny guɔ̱pdɛ ni ruac kɛ thoŋda. Ku nɛn ruac kɛ thokdun kä la ruac ni yɛn kɛ thokda. Ɣöö Ŋɔɔk Lual Yak. Ɛŋa lɛr yɛ mɔ kä la ruac ni yɛn a thokda ni cia nyiekun kueth kɛ thokda lɛl kɛn kɛ thokda kueth kɛ rɛy kɛ thokda. I̱ kä yɛn bi nɛ ruac kɛ thokdun ku nɛ ruac kɛ thokdun mi tini kä ruac ni yɛn kɛ thokda. Lual Yak ya wä ni dhaat li̱wä ni. Puɔ̱nydɛ Lual Yak li̱wä rɛy Ŋɔɔk. Ŋɔɔk Lual Yak, Lual Yak li̱wä wi̱i̱dun. Cɛ li̱wä rɛy ciɛ yɔl gua̱a̱mɔ Lual Yak. I̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n aŋä yɛn gua̱a̱r. Canɛ mɛ canɛ ku gua̱cɔ ɛ canɛ ku gua̱cɔ tɛmɛ yɛn Ŋɔɔk Lual Yak. Bia gua̱a̱ bia wä thi̱n. Ni wän lɛ nɛ ya päl kɛ kɔn nɔŋ kɛ yɛn gaat Ki̱i̱r thilɛ mi yɔal i̱ Ki̱i̱r an i̱ mɔɔr. Ki̱i̱r cɛ thuɔk. An tɛmɛ gua̱a̱ banɛ tɔ̱a̱ thi̱n ɛ kiɛ banɛ ma̱a̱c thi̱n ɛ walɛ mɔ kɛrɛw ɛ kɛrɛw. Ɛ kɛrɛw ya yɛn ya kɔn yɛn Ŋɔɔk. Walɛ rɛw ɛ kɛrɛw ɛ yɛn ya kɔn. Tɛɛt ɛ tɛmɛ ci kɛ rɔ̱ niɛn ku jiök mi gɔaa bi kɛn ku naŋ mundiɛn. Culuk. Kɛ ɣöö yɛn Culuk, kɛ ɣöö yɛn Culuk ala wi̱cdun ɛmɛ thim mi te thi̱n. Wi̱cdun ɛmɛ thim mi te thi̱n. Ɛŋu cia wee mi ŋɔth liɛliɛn, liɛliɛn ɛ kä bi nɛ liɛliɛn mɛ ŋɔth kui̱cɛ. Ɛŋu lɛ liɛn yɛn Culuk ala Culuk ni ti̱ti̱ yak mundun ɛ pursa dee yɛn mundun ku naŋ akɛ dee yɛn wee mi nyieeny yɛn akɛ kä wä nɛ mi nyieeny nɛ kɛ kä dee yɛn mundun yu naŋ. Wee yɛn Culuk thilɛ pursa, ci yɛn pursa aŋäc, pursa mi dee raan ɛ jiäk duunä ci Culuk aŋäc. Yɛn Culuk pursa ɛmɛ mi cia yuuth rɛ̈t dee yɛn muɔ̱ɔ̱nkun diaal jek. Kɛ ɣöö kɔn mi nɛy wee mi ŋɔth lɛ liɛliɛn gua̱a̱mɛ kɛn ŋɔth dhual ɛ yak. Dee yɛn wee mi naŋ yɛn muɔ̱ɔ̱nkun kui̱c mi. Pursa ɛmɔ ɛ duundun wee yɛn ɛ wä puudu cia muɔ̱ɔ̱nkun bi jek. Kɛ kui̱c ɛmɔ yɛn ŋɔɔk. Ŋɔɔk liɛk ɛnɛ mɛ Matotot, cuali Matotot wala Matɛktɛk kuɛ luɔtdɛ Matotot. Matɛktɛk, okay, cuali Matɛktɛk. Cä ciötdɛ la gua̱c dha̱a̱dɛ ca i̱ cuali Matotot, cuali Matɛktɛk. Ji̱n Matɛktɛk. Ala ri ji̱ gat gua̱a̱r. Ala ɣöö yɛn ala lɛpdun ɛ bär bär ɛmɔ yɛn ŋɔɔk. Yɛn ŋɔɔth lual ɛ yak. Lɛpdun ɛ bär bär ɛmɔ. Bi nɛ nyuɔth yɛ ɛn, yɛn kuɛn ko̱r ci pay tekɛ yɛmɔ ko̱r ci pay tekɛ ŋɔɔkɔ. Ɛ col thɔɔni ni kɛ ɣöö yɛ wa i̱ moc yɛ kɛ mäc. Kä mi kunɛ käm ni dɛbamni. Dɛbamni käm nɛ kɛ kä joc nɛ dec kɛɛliw bi nɛ thuk kɛɛliw dee ku wa ŋɔɔth lual ɛ yak. Dee nɛ däŋni giaadɛ dha̱a̱r dee ku wa ŋɔɔk. Giɛɛdɛ kamil mi te dɛbamni nɛ a däk bɛ dak dee ku wa yɛn ŋɔɔth lual ɛ yak. Liɛŋɛ liɛpɛ yɛ gɔaa liɛpɛ min bi tuɔɔk kä yɛ thuun cuarɛ wiɛɛ lɛ yɛn wa wiɛɛ yo̱o̱ ya nɛ näk ya nɛ näk thilɛ wiɛɛ this time. Thilɛ wiɛɛ. Rial a rɔɔdun kɛ ni gɔaa thilɛ wiɛɛ. This time thilɛ wiɛɛ. Ruac yɛn ceri kɛ gaat tiani. Nuäärun ëëdan kɛ wee mëëdan ɛ nuäär ciɛ ŋɔak. Ni ɛ thok nuäärä mi ruac kɛ jɛ dha̱a̱ti. Thilɛ calɛ kɔn nɛ ti nuäärä la ruac kɛ thok ja̱a̱ni mi nadhip yemɛnda. Can kidɛ liɛŋɛ jɛ yɛn ŋɔɔk. Rari ria kua ŋa̱c ɛ gɔaa. Kua yɛ ŋa̱c ɛ gɔaa. Ŋa ala mi te yɛn thi̱n ɛ tɛmɛ mi te yɛn thi̱n ɛ tɛmɛ lac mi thilɛ lac mi te kui̱di kui̱di mi jɛ pek lac. Kɛ kui̱c ɛmɔ la nyieth ɛmɛ mɛ ci nɛn yɛ mɛ. Ɛ ruɔ̱n ɛmɛ mɛ cia kɔn mi nyieny ɛ nɛy yɛn ŋɔɔk. Ruɔ̱n ɛ cu yɛn nyieny ɛ nɛy ɛ bi yɛn ko̱r tɛɛr kɛ nɛy ɛ ruɔ̱n ɛmɛ. Ɛ which year? Dee ya tu sɛnɛ mëë cu ŋɔɔk nyieny kɛ ji̱ käny kui̱c ɛmɛ ɛ bi kɛn ɛ bi tek ɛ ruɔ̱n ɛmɛ. Ɛ ruɔ̱n ɛmɛ ka̱n ɛmɛ liŋ ka̱n ɛmɛ liŋ. Ciɛ mɛ wa i̱ tëkɛ Kiir Mayardit mi lɛ na moc ɛmɛ jɛ. Mɛn ram mi ci la ruac cɛ ŋɔ̱a̱ŋ a cɛ ruac. Mɛn ram mi ci a ruac ram mi ken mi ruac mi ken ruac thokdɛ ma lɛp cɛ ŋɔ̱a̱ŋ cɛ thokdɛ lɛp i̱ tëë Kiir Mayardit mi na moc ɛmɛ jɛ. Kä mɛ kualɛ wa ka̱p kɛ mɛ Kiir Mayardit mɛ thɔr biɛli kɛ. Thɔr biɛli kɛ gɛr kɛ ni kɛ tɛmɛ dee bam ni kɛ kɛ dhuuk ni kɛ kɛ ŋu ni kɛ ka̱p kɛ kɛ tëë ni dee ni. Yɛp kɛ yɛn ŋɔɔk ŋa̱a̱dɛ dee wa käm ni dhuuk ni tëë ni nath dee yɛn ŋɔɔk ti thil luɔt. Ɛ tekɛ gat wec dhuɔ̱ɔ̱r cɛ mi̱eth päl camɛ ni juaacɛ jɛn i̱ bä tëëkɛ cä ŋɔɔk duuni ri̱t ŋɔɔk ɛ cä min tekɛ ŋɔɔth lual ɛ yak. Kɛ ɣöö cä yɛ cɔl i̱ ŋɔɔk ciötdun ya ri̱t cɔal yɛn i̱ ŋɔɔth lual ɛ yak. Cɔl yɛ ciöt yal i̱ ŋɔɔk cɔal yɛ ŋɔɔth. Liɛŋa yɛ. Ala Malakal cɛ kɔn mi naŋ. Ala kɔn cɛ kɔn mi naŋ kɛ ɣöö kɔn ji̱ Malakal canɛ bi mär te kä Malakal kɛ ɣöö tɛɛt ca rɔ liŋ kɛ yɛ. Kɔn ji̱ ni rɔ liŋ kɛ yɛ. Ɛ banɛ yɛ cieŋ di yɛ Makal. No. Ɛ yɛ gɔanyɛ ni wecdun. Go̱o̱ny ciök ɛ Salva Kiir moc nɛ kɛ idara da kɛn ɛ yɛn thuk ɛ näk yɛn ŋɔɔk. Mal mi gɔaa, mal mi gɔaa biɛl. Yɛn ŋɔɔk la̱rɛ Salva Kiir la̱rɛ ɣöö moc nɛ kɛ idara da kɛn ɛ yɛn thuk ɛ näk. Walɛ bi ni yɛ thuk ɛ näk thilɛ ŋɔak mi bi te thi̱n. Kɛ Padaŋnikun ni kɛ ŋunikun diaal kɛɛl ɛ walɛ thuk ni yɛ kɛ näk. Kɛ kumɛ South Sudan joc nɛ yɛ walɛ ruɔ̱n ɛmɛ joc nɛ yɛ kumɛ South Sudan yɛn te diaal ɛ kɔn cam jiɛc ni yɛn dɔ̱ŋ tëëkɛ Kiir mi bi yɛ ɛ walɛ joc nɛ yɛ. Lo̱kɛ jɛ kiɛ nhɔkɛ yɛ kumɛ South Sudan joc nɛ yɛ walɛ bi nɛ yɛ gɛr. Lo̱kɛ yɛ walɛ nhɔkɛ yɛ. Ɛ jɛn cia ku thuk nɛɛnɛ mɛ ci rɔɔdɛ tiëëth ɛ täämɛ mɛ lɛ mɔ a juɔckɛ kä juɔckɛ nɛ kä kapkɛ nɛ mɔ a jɛn ci wi̱cdɛ yɛ rɔɔdɛ tiëëth wi̱cdɛ cɛ a la ɣöö ja wäkɛ beni. Min di̱i̱t ɛ ja jɔɔk. Walɛ, walɛ, walɛ. Liɛnɛ rum kɛ kɛn cia nɛn ti kɛ rum kɛ ti bɛc bɛɛc ti. Ala liŋ cɛ gua̱a̱mɛ joc cɛ gua̱a̱mɛ käp. Thilɛ mi lat kɛ lɔŋ. Liɛpɛ, liɛpɛ. Cuarɛ jɛ yɛr, cuarɛ jɛ yɛr. Cuarɛ jɛ yɛr. Joc nɛ yɛ walɛ thil ruac. Joc nɛ yɛ thilɛ wä ka yɛ Kuoth. Kɔn diaal ci nɛ wi̱cda la̱th thi̱n kɔn diaal ɣöö kumɛ jiääk mɔ ba joc. Ko yɛn thilɛ yɛ mi ŋäc yɛn ɛ näk yɛn gat, näk yɛn ciek, näk yɛn jiök, näk yɛn dɛl, näk yɛn ŋu. Ti diaal thilɛ mi päl yɛn ɛ waŋ yɛn tiec töl yɛn ma thuuri cikɛ yɛn kumɛ. Kɛ yɛn ca ma̱a̱cni ti yɔ̱ŋ ti yɛr rɔ wec. Kɛ yɛn ti yɛr rɔ wec. Duŋɛ yɛn kumɛ ci yɛn mända näk, ci yɛn gaatda näk, ci a dɔŋ ti te run jiɛn 9, jiɛn 8, ci a nyieen naath kɛ män naath a wa naŋɛ. Kual yɛn nyi naath. Ala ɣöö yɛn cikɛ yɛn kumɛ. Kɛ yɛn ca ma̱a̱cni ti go̱o̱r ɣöö ba juɔ̱ɔ̱cni yɛ dɔɔr. Liɛpɛ yɛ walɛ, liɛpɛ yɛ mɛrɛ ta̱a̱rɛ guic ta̱a̱ ti thi̱n ɛ tɛmɛ. Mɛrɛ jɛ diɛl guic. Walɛ thilɛ mi cɔal kumɛ Kiir. Kumɛ Kiir cɛ thuɔ̱k, cɛ guut. Ram mi ga̱a̱c rɔɔdɛ, mi ci mal ben kui̱c ɛmɛ, te nɛy thi̱n kɔn diaal kɔn ɛn i̱ kumɛ lo̱k ti. Cu nɛy bɛl. Cu nɛy bɛl. Kɛ ɣöö cäŋ wa ji̱ wä jek, cu nɛy bɛl. Tha̱a̱ŋkun ba kɔn yiaar raan piny lam ŋɔ yɛ la yiaŋ. Thilɛ mi lat yɛ lɔ̱ŋ ba kɔn lam raan la yiaŋ. Ka wee a yian piny gua̱a̱m nhiam nath. Ŋuɔ̱t kɛ yɛ cäŋ dɛr wä. Ti ciöl ɛ Ŋundɛŋ, kɛ ti ciöl kɛ Allahu Akbar, kɛ ti ciöl kɛ ji̱th ŋuɔ̱t kɛ. Thilɛ ruac mi di̱i̱t. Yɛn ci luk malɛ rɔɔdun pɛth. Malɛ rɔ pɛth yɛn ci luk cuarɛ tɛr ta̱a̱ mɔ. I̱ guur yɛn wä lony mi jal cam. Wä lony ɛ jal cam. Yɛn yal bia guɔ̱ɔ̱rɛ ni mäk Wä Kony, mäk Doctor Wä Kony. Thilɛ mi cɔal jal cam, cɔal Wä Kony. Wä lony. Wä lony ba jal cam. Yɛ ba pɛth dhaan. Cɛ dhɔr, cɛ piny cɔl cɛ kɔak. Cɛ piny cɔl kɔak. Piny cɔl kulɛ cɛ kɔak. Yɛn diaal bia guɔ̱ɔ̱rɛ ni mäk Wä Kony. Mäk Wä Kony ɛmɛ, ɛ jɛn bia guɔ̱ɔ̱rä. Kɛ ɣöö yɛn wä yɛn a guɔ̱ɔ̱r, bi nɛ yɛ luäk kɛ nyinkun diaal amäni piny cɔl bi nɛ yɛ ka̱m yɛ. Kölɛ, thilɛ mi bi te jɔɔr. Piny cɔl thilɛ mi ŋɔɔk bi nɛ kɛ joc bia piny cɔl wä naŋ. Wä lony thilɛ luɔt, ɛ ba jal cam. Ca pɛth ɛ dhaan. Cɛ gi̱dhiɛ bi ta̱a̱ piny cɔl, cɛ pär wee luäŋ ni Dɛŋkani. I̱ tëë Nuɔ̱ɔ̱ri ti nyieeny ɛ kɛ, ɛŋu tɛɛrɛ kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri mɔ? Nuɔ̱ɔ̱ri thilɛ kɛ problem kɛ Culuk. Ɛŋu cɛ nyieeny kɛ Ŋɔɔk, ɛŋu cɛ nyieeny kɛ Apadaŋ ni ɔ, tin mac kɛ mun tɛt. Dee wä nyieeny jɛn kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri ti thilɛ mi tɛɛrɛ kɛ. A wä lony. Yɛ tɛɛt guɔ̱ɔ̱rɛ ni Wä Kony, Wä Kony jɛ la ram mi comɔ. Guɔ̱ɔ̱rɛ ni jɛ. Wä ŋäc yɛn ɛ Wä Kony, täämɛ. Ɛ jɛ ram mi bi nɛy, ram mi Wä Kony guɔ̱ɔ̱r, ɛ jɛ ram mi bi piny cɔl jek. Piny cɔl jakä wä kuny thilɛ piny cɔl mi te gua̱a̱r dɔ̱diɛn. Kui̱c ɛmɔ a jɛ naan in dee lar yɛ. Yɛn ŋɔɔth lualɛ yak liepɛ, liepɛ wi̱i̱, liepɛ wi̱i̱ cuarɛ jɛ yɛr. Ŋɔɔth lualɛ yak liepɛ yɛ määthɛ wi̱i̱ cuarɛ jɛ yɛr, cuarɛ jɛ yɛr, cuarɛ jɛ yɛr gaat gua̱a̱r. Thil nɛ cia palɛ. Mi cia palɛ liepɛ yɛ määth, liepɛ yɛ ni määth. Thilɛ ɣöö lat jɛ ɛlɔ̱ŋ. Ɛ bɛ dee diɛn thok ɛ cä liŋ ɛn ɣöö Salva Kiir Mayardit jɛn ɛ wa jɛn bɛc puɔ̱nynɛ bä wa go̱o̱rɛ wä ŋuɛny ŋuɛny i̱ wëë kä Ethiopia. I̱ bɛ wä jal inɛnɛ. Jal ɛmɛ da̱a̱n wëë wä wëë cuŋni kä jälɛ kä wëë wä wëë cuŋni kä wä. Ɛ bɛ wä kä Ethiopia on 23 i̱ wëë a bi̱i̱ jiök i̱ nɛ ti la kɛn ɣɔ̱diɛn ɛ bär yɛ. Mi ci yɛn mɛc kiɛn ɛ kɛn ɔ. Awu, jɛ wä gaa wut mi jɔal i̱ Kiir gaat bɛ päl i̱ lia̱a̱ li̱w kɛ jɛ kɛ wä cuŋni. Ya bi̱i̱ jɛ ku luäŋ ni mec bär kɛ käni, mec bär tin na yieth ciaŋ bɛ wä luäŋ ni mec nuäri kɛ käni ya Kiir. Kiir Mayardit. Nɔm du ci wä cɛ riaak ni. Mi ci cɛ diaak riaak kɛ dek mɔw. Jɛn dee wä ji̱ Ethiopia wi̱i̱ jiök i̱ bia nɛy ti wä disarm. Cɛ ku luäŋ ni bär kɛ disarm ti cɔal i̱ luɔc cɛrɛ ti la nyieny näk kɛn kɛ mäni buny dee wä disarm ni nuɔ̱ɔ̱ri ya Kiir. Kiir ma ji̱n ci li̱w already, jäli mi ci li̱w. Wä ku rɔɔdu kɛ ti ci thuɔ̱k thi̱n. Aŋu kok rɔ kɛ ti ci thuɔ̱k thi̱n. Ci guic cop ti la wä ni kɛn pɛn ni kɛn baaŋ nɛɛni ti. Ca wä di̱i̱l i̱ gua̱a̱c cuɔ̱ɔ̱ŋ ni du lo̱k i̱ wä kä South Africa. Kɛ wec mi ci thuɔ̱k kɛ ruecdɛ. Wec ci thuɔ̱k kɛ ruecdɛ Kiir thil i̱ kuäärɛ ni muɔ̱ɔ̱r ci thuɔ̱k. Walɛ juɔc nɛ i̱ täämɛ, juɔc nɛ i̱ kɛn ti ci nɛn ti täämɛ, jɛn juc duunɛ mɛ. Nyaat mi jɔal a duut biɛ wä jek wä nɛ kä wallahi la Kiir bi dee cuɛ lak bar zaatu. Ci dee bi cuɛ kuth kɔ. Nyaat du ni a duut. Kɛ yɛn ji̱ gɔal Kiir dhɔrun ba riaw ni jɛ. Kɛ mi wa yɛ jäk kɛ ken yɛ rɔ bar ba yɛ riaw bia thiek kuɛ. Ku yɛn mi cia pa̱a̱lɛ wec yɛ go̱o̱r kɛ bɛc. Curɛ wec ben däk. Yɛn thar com mi ciɛn ɔ. Ni ji̱ nuŋ ji̱ wut mi com a ŋäc yɛ mɛ nan yɛn a cuc dɔɔr di̱t wec däk kɛ däk ɛmɔ di̱t yɛ kui̱c ɣöö ŋa nuɔ̱ɔ̱ri ti kɛ kɛn ëë dee kɔn tëë tekɛ ten mi di̱i̱t kä kumɛ ji̱ nuŋ ɣöö ba wec go̱o̱r. Dee riɛk bi ben ɛ nuɔ̱ɔ̱ri tekɛ Kiir Mayardit. Wec ɛmɛ ciɛ nuɔ̱ɔ̱ri nu duŋ thil i̱ nuɔ̱ɔ̱ri ya Kiir Mayardit wec ɛmɛ tëë mi cɔal i̱ South Sudan. Kä ma yinɛ la rɔ cɛ bia wec ɛ tɛmɛ la wec. Ma ci ɣöö kɔn te nɛy kɛ gua̱a̱m mi di̱i̱t ɔ. Mëë ci nɛy la rɔ wec ɛmɛ bɛ la wec, cɛ la wec. Kä ma yinɛ la rɔ tɛmɛ cɛ bia wec, cɛ da̱k ciɛ wec. Kɔn ni gua̱a̱th a di̱i̱t ɛ. South Sudan gua̱a̱th a di̱i̱t ɛ. Di̱i̱t ɛ ɛlɔ̱ŋ, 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 ɛlɔ̱ŋ. Ram mi kui̱cɛ, biɛ kulɛ ŋa̱c ɛ tɛmɛ. Ɛŋu luäŋ nɛy ko̱r ɔ, kɛ run diaal. Run wäl dee wi̱c te nɛy ko̱r. Kä ken yɛn ɛ joc. A joc nɛn i̱ yɛ lɛ nɛy rɛk käp bi nɛy yɛ käp mɛn kuakun. Kä kɔn wääri. Ni ɛn ji̱n dee te yi wä cuɔ̱ɔ̱ŋni di. Ji̱ ram mi däŋ ni wä yɛ ji̱ na thuk. Dee te jɛ yi muɔ̱k kɛ juey cuɔ̱ɔ̱ŋni. Gat diaal ëë ci li̱w kui̱ jɛ guɛc kɛ ji̱. Ŋäc kɛ ti ɣöö ŋɛ̈tdan ni ɛ jɛn ji̱ ram kɛl mi gɔaa mi dɔ̱ŋ dee wec ku rialikä kɛ ɣöö ji̱n a ji̱ ram kɛl mi ci cuuc rɛy kä ti tɔ̱. Curi kulɛ ben thian mi baŋ mi thar cɔw mi thil mi cɛ. I̱ wi̱i̱ kɛ Ethiopia, ɛ wa Ethiopia jiök. Ethiopia ciɛ liŋ ti mɛ lɛl mi naan ɛ mun da̱th dha̱a̱r kɔn wäri. Liŋ a läri jɛ Ethiopia. Wër kä jɛ jiök ni jɛ. Mun ɛ te nɛ thi̱n kɛ mɔn kɔ. Cikɛ mɔn ni kɛ ɛn Abiy. Ciɛ liŋ tëë mi kɛn ɛ lɛl. Ciɛ liŋ tëë mi bi kɛn ɛ lɛl. Yäŋ wi̱i̱ kä kɛ. Thilɛ mäc, thilɛ ram mi ci wä kui̱dun kɛ mäc. Ji̱ Kööbɛ, kakä Kööbɛ. Ɛn täämɛ mëë ci kɛn dee joc kakä Kööbɛ. Nɛy diaal ama gua̱a̱dɛ kä South Sudan, thilɛ ram mi ci wä Ethiopia. Te ci wä Ethiopia kɛ män, kɛ lajiin. Nɛy ti refugee. Refugee yɛ dee kɛ wä kä Ethiopia. Why not? Lazim bikɛ wä kä Ethiopia kɛ wä kɛ män kɛnɛ gaat. Thilɛ dee mi ci wä kä Ethiopia. Kɛ tɔ̱ ni kä Kööbɛ tɔ̱ ka witness kɛn diaal ka gua̱thnikiɛn kä South Sudan. Thilɛ ram mi ci wä kä Ethiopia. Ɛŋa lɛr ji̱ thilɛ ram mi ci wä kä Ethiopia. Kööbɛ te ni ŋu thi̱n ɛ tɛ mɛ ci kulɛ wä kä Ethiopia. Ɛŋu te kä Kööbɛ ɛn täämɛ Kiir. Thar cɔw ɛŋa te kä Kööbɛ ɛn täämɛ ma te ni ji̱n thi̱n. Ŋot kɛ ka̱rɛ lɔɔkä ni kä Gɔ̱n, ka̱n ni kä Wuror, ka̱n ni kä Pieri, ka̱n ni ni, ka̱n ni kä gua̱th diaal. Thilɛ gua̱c cikɛ wä thi̱n, thilɛ Ethiopia. Gaat kɛnɛ män, yes, bikɛ rɔ bar kɛ ɣöö yɛn ku yɛn ka abuse. Cia män da̱ŋ wäl bädäk ɛ tɛk kuɛc kɛ gua̱a̱rdiɛn kɛnɛ nyier. Nyier da̱ŋ wäl bädäk. Kɛ da̱ŋ wäl bädäk mäni nyier mäni män ti kap. Thilɛ kɛ täämɛ kuɛc kɛ gua̱a̱rdiɛn cia kɛ naŋ. Ɛ jɛn yɛn kumɛ nɔmɔ, kumɛ wä män naŋ kɛnɛ nyier. Thar cɔw cu rɔɔdu wen na ki jal ciɛ luaŋ dhaat ci wä Ethiopia thil wun bɛ lɛl Abiy. Abiy cu mun raan mun da Kiir cu ka̱ny ni kɛc wec raan kɛ li kui̱ yiër raan ɛ duun da ciɛ duŋ buny. Cu wi̱c nɛ cu wi̱c wä bak kɛ mi raan wecda. Bä nɛ kui̱ walɛ bä nɛ kui̱ yiër ɛ wecda. Thil ram mi jo̱o̱k nɛ ɛ disin. Ciɛ liŋ i̱ mun yɛn ŋɛn buny ɛ munda. Man nɛ ni mun kumɛ kɛ kɛ kɛɛl ɛ duun amɛna. Kuɔ wir wir i̱ wi̱i̱ kɛ 23 wir kä Ethiopia wala riɛcɛ. Mi biɛ liŋ ni tëëk ram mi cɛ wä jiök wä rɔɔd mi biɛ mɛ liŋ. Dee nɛ di jiök wä kɛ wuɔyɛ rɔ wä ciɛ mundiɛn. Dee nɛ jiök wä kɛ wuɔyɛ rɔ. Kɛ ɣän ɔ luäk rɔɔdu kui̱ ŋɔak. Wɛr li̱c ji̱n kä South Africa ba cu kuɔr yalɛ kɛ cu na ŋɔŋ kɛ. Lɛt mi la wa mi yieen ŋɛ doŋ cuɔ̱ɔ̱ŋni. Ɛn tëëkɛ mi thiecɛ kä ji̱ Bentiu wek cieŋ gua̱a̱rä ji̱ Bentiu. Yɛn thiec yɛ ŋuɛn min tui luɔrɛ cia luɔrɛ cä nɛn. Mëë dan ɛ wä yɛ ŋuɛn min tui kɔn diaal ɛn ɛ köök ni kɔn, köök ni kɔn, köök ni kɔn ɛn ɛ ca ciɛ ta̱a̱n kɛ woc, ca ciɛ ta̱a̱n kɛ woc, ca ciɛ ta̱a̱n kɛ woc, ca ciɛ ta̱a̱n kɛ woc. Ɛn tɛmɛ mɛ cɛ la mi di̱i̱t mi räw yɛn kɛ jɛ la mi di̱i̱t ɛ cɛ la kula lɛ ŋuɔc gua̱a̱r mɛ cä lɛ nɛnɛ. Mi cä nɛn ɔ cɛ da̱k kɛ da̱k ɛ di̱i̱t i̱ ci ŋuɛn min tuiil luny jɔk i̱ ci ŋuɛn min tuiil ben i̱ ci ŋuɛn min tuiil ben. Duundun ɛ thuɔ̱k ni gaar ji̱ Bentiu. Kar kä mi bi nɛ ga̱a̱c duundun ɛ tɛ. Ala wä ŋuɛn ɛ waŋ ni raan mi ka̱n mi tuɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. A jɛn in dee yɛn a ki̱eth kɛ ki̱th mi raan. Ŋuɛn ɛ dan ɛ waŋ raan bi lɔcdan jiääk kɔn diaal. A jɛn in dee yɛn a ki̱eth kɛ ki̱th mi raan ji̱ Bentiu. Dee wä gaat kɔ guiy yɛn guic, guiy yɛn kɛ ta̱a̱ te nɛy kɛ kɛ. Pangak. Lɔw Nuɔ̱ɔ̱r, Jikäny Nuɔ̱ɔ̱r. Ta̱a̱ lɛ nɛ gaat kɔ. Ɛn guic cia guic. Lo̱k lo̱k nɛ kɛ. Ɛn ci yɛn nɛn. Kɛ lo̱k nɛ kɛ ŋu. Lo̱k nɛ kɛ kɛ ɣöö. Ci kɛn ciaŋ dhɔaaran. Ci kɛn a la̱th gua̱a̱dɛ. Gat in cieŋ ki wa jɛn cieŋ, ɛ jɛn dhɔran, ɛ jɛn tuk cieŋdan. Gat in tuk dhɔran, kula dhɔran. Ɛ da̱a̱ jɛn ta̱a̱dɛ mi dan tuk gat in jɛ Bentiu. Ala kɔn na ti mi ci nɛ kui̱ kä yɛ. Go̱o̱nɛ ɣöö bi nɛ ɛ liŋ agɔaa. Go̱o̱r nɛ ɣöö bi nɛ liŋ a gɔaa min wäkɛ yɛ. Kɛ ɣöö kɔn ɛ jɛn ciɛ naan ɛ ni mi tëë mi näk nuɔ̱ɔ̱ri. Amäni yɛn näk yɛ. Mi tëë mi däk dhɔn nuɔ̱ɔ̱ri amäni yɛn. A täämɛ ci nɛ yɛ guic a lar kɔn ɛ guicdun. Kɔn ɛ guicdun wi̱c gua̱a̱r. Kɔn ɛ guicdun. Mi riɛk ɛ tekɛ nuɔ̱ɔ̱ri mi cia dee thi̱n tänɛ guicdun. Kumɛ tɛɛnɛ kɔn diaal kɔn nɛ diaal a guic yɛn kɛ nyieendi. Thilɛ raan, thilɛ nɛ personal problem kɛ Kiir Mayardit kiɛ kɛ kumɛ. Lo̱ŋ nɛni ciaŋ a caŋ a kɔn kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Thilɛ nɛ luɔt, thilɛ riɛŋ mi luɔni di käny kä rɔɔdiɛn. Kä thilɛ riɛŋ mi luɔni lɔwdu. Kä thilɛ riɛŋ mi luɔni Pangak. Thilɛ jɛ. Riɛkdan kɔn diaal mäni mi lät kɛ kä yɛ. Mëëdan ɛ thuɔ̱k kɔn wec mi cuali Jubɛ. Thilɛ ram mi cua päl. Kuan mɛ wä raan Bentiɛ wala raan Lɔɔkä wala raan Jikäny wala raan Pangak. Nakä ni jɛ bäth ɛ nuɔɔr, ɛ nuɔɔr, ɛ nuɔɔr thuɔ̱k kɛ yɛ kɛ näk cua thuk, cua thuk kɛ näk. Mi duŋ cua wä kuɛn ɛ ŋuan yɛn ji̱ Bentiɛ. Mi yɛn ɛ ka yɛ nɛ ti ŋuan ni kɛn ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ ti ca thuk ɛ näk ɛ ji̱ Bentiɛ. Ɛn täämɛ cɛ lɛ cië ti yɛn kɛ duɔ̱ɔ̱r go̱lä. Mi cië jɛn tɛɛrkɛ. Ɛn ɛ ti nyieeny kɛ wun mi jiääk mi cɛŋ nuɔ̱ɔ̱r ɛ jiääk. Yɛn ɛ malɛ jɛ lɛy, malɛ jɛ lɛy ɛ gɔaa, te nɛ guicdun. Malɛ jɛ lɛy. Kuɔm wä yɛn ɛ wä lɛy ɛ jɔc, mɛn ɛ kɔn bä bi nɛ cu biɛt. Bi nɛ cu biɛt, ci nɛ yɛ bi kɛk. Mɔ yɛn ɛ wä lɛy ɛ gɔaa, bi nɛ nɛn ɛ puc ɛ ɣöö lot yɛn i̱ jɛ, mɛn ɛ kɔn ci nɛ yɛ bi lɛ kɛk. Malɛ nɛ yɛ a guic a kun nɛy te ji̱ Bentiɛ gaar, ji̱ Bentiɛ gaar, wä ŋäc nɛy yɛ mëë tëë mi näk nɛy, amäni yɛn te yɛn thi̱n. Kä mi tëë mi näk yɛ, amäni kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn i̱ diaal te yɛn te thi̱n. Luɔr raan ɛ yɛn wä luɔr ŋuɛn min tuil, ŋuɛn min tuil ɛ yɛn wä luɔr, luɔr raan ji̱ Bentiɛ. Ŋuɛn min tuil ɛ waŋ raan bul naath, näk ɛ nak ɛ näk ɛ jiɛk raan ɛ yɛn luɔr ɛ. Raar kɔn. Kunɛ rɔ liak ɣöö dhɔra mi, dhɔra bä nɛ thi̱n. Kɔn liak nɛ rɔ kɛ Bentiu. Kɛ ɣöö kɔn ni jɛn gua̱a̱ bä nɛ thi̱n. Kɔn nɛ diaal ëë ci jiɛɛ. La thar cieŋ, cɛ dee tekɛ ta̱a̱ naan. Kɛ ɣöö jɛn thar cieŋ, jɛn gua̱a̱ te kuay kɔn diaal thi̱n. Ala luɔrä dan cia luɔr ŋuɛn gari, ŋuɛn min tuil cia ɣän cä tɛmi cä lo̱k. Tɛmi cä lo̱k. Cä duɔ lo̱k thi̱n luɔrä dan. Ciɛ ŋuɛn ɛ dan ɛ waŋ naath. Ɛmɛ dee luɔr ka luɔrä dan. Ŋuɛn ɛ dan ɛ pal kɛ ni Kuoth a wuɔckɛ. Kä cu ɣä luny jɔk kä bi yɛn luɔr ka luɔrä dan ji̱ Bentiu. Iyɔ ji̱ ram mi biɛ wä jek a cu yɛ naŋ a duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn ɣän kuäär nuäär kä ŋuan. Ɛmɛ ruacɛ. Ta̱a̱ kɛ raay i̱ bä a la duɔ̱ɔ̱r mi tëë mi jɛ nɛn. Cu jɛ bi wä naŋ kɛ dup ti kɔ̱kiɛn i̱ yɔɔk kɛn ŋu. Bi̱i̱ri ni jɛ a la ɣän puɔ̱nydä ŋi̱ci ciötdä kɔ. A ɣän kuäär nuɔ̱ɔ̱r ŋuan ta̱a̱ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ bä mi cä nɛn ɛn gua̱a̱ cä nɛn thi̱n ɔ bä lat. Ala wä, ala mi cia lat kɛ ŋuɛn cä lo̱k. Cä lo̱k. Cɛ da̱a̱ ŋuɛn ɛ bul naak ɛ cäŋ dee yɛn rɔ, dee yɛn buut cuŋä kɛ jɛ mɔ. Jɛ mɛ tiɛm. Yɛn thilɛ yɛ mi lɛ yɛn a lo̱k. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Lɔcdun thilɛ mi la lo̱k ɛ.